sosial. Tentang adab batuk dan bersin. Tentang adab batuk dan bersin. Batuk yang benar. Batuk yang benar ditutup pakai siku. Kalau bersin ditutup pakai tisu. Gimana coba itu pakai tisu gimana? Terus kalau masih batuk pakai masker. Seperti ini teman-teman. Ditarik. Tali udah dilepas. Apabila kita bersin lagi. Bilang kita bersin. Hacing. Mengucap baca bersin. Dibuka itu dibuka. Bila kita bersin mengucap alhamdulillah. Yang mendengarkan untuk pria yarhamukallah. Untuk cewek yarhamukilah. Kita mendoakan hatikumullah. Mana teman-teman? Semangat. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana hebatmu? Ini hebatku. Apa kabar Bintang Naura? Alhamdulillah, pagi yang cerah, senyum ceria, tetap semangat, Allahu Akbar. Sudah jelas ya teman-teman adabnya? Udah jelas ya adabnya teman-teman. Sampai jumpa lagi. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.